amo hingke meya horni 9টা 9:30 ni bisingono o jechini geto kereng जों खोनाwo do angka खोनावoi sabongka hanai naiklai nemani kebono nugya afroke nila rong thangpiu kata angka chini seito sengin tongo sarapsan pore sarapsa angka borok tongna lama gana rogo sarai rok sengna agi bom hai rok tongbai maba angka am hai rok nahan tongo जों ulo hingke जों nogo habai thangka kotak ba koloma joraba fan bo rojak angka yango geto borok tongmani awas bo जों asa kam ka khana olia sei sungma to जों saiman tongo angka borok tongko o geto borok kutulyako hanai tongta जों angka amose sarapsa ni porele ekdom hakli bumper mase जों khanasiwo hangkana जों saise malai liya waisana ani tin nukhung rogo thangayo je rod dok thangai kalai bai khana khamkano kothor phaima haise khanasiwo ekdom chararara khaiye omsungno saimano Apurke mere ken kuya ko serga bo tri khaya ko charai rok to thubai kya maisa bai जों bisna o rokoi fan charogoi phun nai tongtang Ago je bumbra thebe abo abo borok ke sin jama khata borok rokno bo जों sini rugya borok nurugliya no sunu rugya lo peri awas khnai awas khnai se जों saimano aboni sekang no dugar khata awas khana ka angka dugar awas khana phono agi rogo bo chini o lama tui to boi charai rok thangu phai o chini parani charai rong ta angka somoi borok oro cycle rok bera oino tonglai terungo somoyo ei amti rong nong khana sablom hai gotna goti won siba sabol khlagena ma tang wan ko khaimani hingke to sabo khaikena abo to tabo जों ta sothik to saimeya angka to bo chini nogo ani buprang masa Tipramothani ongko khainai tongo YTF ni president angka boni tino hai khaijak phaikena am hai wan sok ta जों bini mung khata mo bini mung kho bijas daborma Karena kita mau tanya mana waria sana. Waria. Bin sama lainnya kan. Angke bin kumui. Tak bukan nohora dong no. Tak bono ko ya bini cerai hamyangai bo jibiwo si tangjak. Out lah tanda. Agor to lawo jibiwo. Oh kami ni mungkin kan. Omo hangka jompo jola bon kumari hinja guci nomo.